Khulumkha joto takhuk bukhuk songno. Tini Facebook o tawaisa ma phaimani kokbuma wngkha. Chini Tiprasa rokni kwbangma chakri, jeta chwng reservation ni bisingtwi man tongmani. Omono tabuk kwbangma department o nini fake ST certificate tikhlaiwi kwbangma borok sebuk khai tongmani koktwma tabuk ani thani sokpaikha. Salbrumno WhatsApp tei kwbangma borok ang bai halok khalaiwi ano sahoro, "Sir, chini oro bo omtwi department o khoroksa borok bo ST certificate bai khai wngwi tongkha, bupha wansa, buma khe Tiprasa," omtwi hinwi. Jeguli documents ang mankha, proper documents mankha, aborokno ang twrwk twrwk khalaiwi, twrwk twrwk khlaiwi ang tam khaikha, twrwk twrwk khlaiwi chithi swinani suru khlaikha. Omo sanani swkang nongno tai kisa ang sawano. Omo wngkha chini Tiprajwk bwrwirok buini dopha bai kaijagwi je ST certificate no o buini dophani chwlarok bebohar khalaiwi je sujug subida nai tongmani, mo jottoni kotor tabuk chini oro problem. Tamni hinkha kai chwng nugo je chini borok rok kaijagwi thangkha kai buini dophani borok bai kaijak kha kai tam khai o bihikni mungwi je ST certificate no bebohar khlaiwi jaga paio. Jaga paikha kai tax kom rinani nango. Tax kom rinani nangmani bagwi tamo khlai borok? Aboni bagwi tax kom rinani bagwi borok o ST bihikni o je certificate no bebohar khlaio. Omo simiya nini tabuk gas agency nana thangkha kai ST hinkha kai consider wngo. Loan nakha hinkha kai 35% nini subsidy mano. Petrol pump nahana thangkhai bo ST quota o borok dakti klai khai man thango. Hinkhe petrol pump kholokni khetre rang kom nango. Loan mano. Government Indian Oil Corporation hoiteno abo swlamwi khlai rijago. Omtwi khai it bata kholokna khetre bo loan nana thangkha kai nwng 35% subsidy mano. Hinkhe tabuk tamo wngkha buini dophani bororok chini dophani bwrwirokno kaijagwi ST je community ni bwrwirokno kaijagwi borok tabuk omtwi sep naharwi tongo. Onek borok wansugo mo wanjwi dophano simi target khai sao hinwi. Ang bibhinno talk show o omono clear khai saka. Tophano ang sanani naio. Omo sudu wanjwi dophani borok ya. Chini oro onyanno dophani borok rok bo kaijagwi tabuk khai TTAADC elaka o jaga paiwi rubber bagan rok khalainani chengkha. Aro petrol pump, gas agency, kwbangma podre pod baniyani borok khuloknani suru khaikha. Nai naikha cherwi kwbangma jaga ani thani toitho phaikha, boyano saka, o bisoyno khorang tisadi hinwi. Sal koloma nai tongkha, kebo tida tisano hinwi, kintu jotono kirio, sakai tamungno. Ang wansukmani wansugwi, ang omono twiwi khorang tisaka. Chini National Commission for Scheduled Tribe ni chairperson no ang chithi swikha. Omono twi kwbangma borok, kwbangma kok saka, kwbangma comment dikha. Nongni party ni bisingo no tongo kwbangma borokni bwsajwk buini dopha bai kaijaknai, bini ST certificate batil da wngno. Kwbangma borokni no tongo, bini bahanajwk buini dopha bai kaijakha, bini ST certificate da batil wngno, omtwi rok kwbangma question achaikha. Ani kok wngkha, bo jesan phano wngthun, ani party ni phano wngthun, buini party ni phano wngthun, ani kok buma wngkha, kaijaknana ang kasunani naiya, kasu ba ta kaijak di ang hinya. Ani kok hinkha kai je o ST facility nai tongmani, omono se bondo khlai di hin sao ang. Tamni hinkha kai buini dophani bororok chini Tiprajwk bwrwi ST rokno kaijagwi chini ST ni joto facility nai tlangkha kai chwng jara ST tongnai chini le tamo wngnai? Chini bwsa bwtwi, chini busuk rok boro thanai? O ST rijak bui. Omo simiya, tei kaisa kok ang tabuk saya ko Arunachal ni Chakma Hajong rok bo tabuk Tripura phaiwi oro ST certificate tikhlaiwi chini reservation no borok chance nai tongo. Karon Chakma rok Arunachal o, Assam o borok ST ya. Khe Tripura o phaiwi borok oro ST certificate tikhlaiwi oro tabuk sebuk khlainani chengkha. Omtwi kisu toitho bo ani thani phai sok paikha. Kintu ang abono tabuk tikhlaiya kho, jora wngkhe tikhlainai. Hingkai tabuk chwng joto jara chwng ST Tiprasa rok no ang sanani muchungo je omo sudu ang saisung sama bai wngla, chwng jotono khorang ma tisanai. Ang tisawi rikha, ang chithi swiwi omono khorang tisanani chengkha, norokbo tisadi. Kwbangma borok illegal migrant ni choba khlai phuru sao, bo saisung khaima bai wngla, kintu tini ang o nini wansa ba buini dophani borok rok bai Tiprasa rok kaijagwi thangmani no ang khorang tisa phuru, kintu kebo khorang yachaknai kwrwi, siring siring. Saimaya borok tamni bagwi kwbangma borok onek somoyo dialogue rikha kotor kotor, kintu chwng tini nukha position o phaimani yagulo borok tamo kam samung khai tong. Norok saimano omtwi khaiwi tabuk Tripura hao ADC elaka o kwbangma buini dophani bororok chini Tiprasa ST bwrwi rok bai kaijagwi borok twrwk twrwk khai kusol khai habwi tongo. Omono chwng ma mwthak lainai, omono chwng khorang ma tisa lainai, omo rajnoitik ya, mo chini thinang thangwi tongnani kok, nini bwsa bwtwini thinangni kok, chwng oro chini identity twi tongnani kok, omono se ang sao. Kisudin age norok nukkhana je khoroksa bwrwi Anamika Debbarma, ani oro kagoj tongo Anamika Debbarmani, je bo wngkha Anamika Debbarmani, Anamika Debbarma bupha khai Kajol Sinha. Buma Debbarma wngkha. Kor Sinha to Manipuri to borok to general. Hingke bo to buphani title swngnani kok. Khe Anamika Debbarma bo bahai khe wngkha? Bahai khe bo ST quota chakri mankha? Hingke oro to recruitment board tongo, kwbangma wngkha tongo. Borok khe naiya da je o Anamika Debbarma je oro semen. Ba bupha se Kajol Sinha hingke khai bono bahai khai Anamika Debbarma hinwi ST certificate issue khlai khana. Wanama sinsa kok. Omtwi khe kwbangma tabuk ani oro sal brum no buyano phone khaio. Kwbangma ani WhatsApp o tabuk toitho tongo. Kwbangma borok ano phone khai bo sao. Omo simiya. Ekjon Koiri OBC talika o tongo. Subroto Koiri. Dirgo din chakri khlaiwi bo tabuk khai kisudin naikhe khai bo promotion mankha accountant. Tabuk bo bahai kaiwi ST certificate o Koiri to OBC o se. Miya je ang chithi swima jaga o, je forest minister no je ang chithi swima jaga o, aro India ni je bibhinno caste ni je wngkha tongmani, talika tongmani, aro OBC talika o borokni 17 nombor o tongo, Koiri borok OBC o kwlaio. Tripura ni je OBC committee ni je talika tongo, aro 18 nombor o kwlaio. Miya ang details documents ri rikha. Kai tabuk obo dirgo din bo oro chakri khai tongkha ST certificate no wngkha khaiwi. Bahai khe sombhob wngkha? Bahai khe Koiri je oro Scheduled Tribe ni talika o kwswk kwrwi, Koiri rok oro ST hinwi kunu ko se talika o se kwrwi. Bahai khe bono ekta sub division SDM office hoite bono ST certificate issue khlai khana? Omo simiya je omono todonto khlaiwi bono bini ST certificate bua hinwi sai rimani, fake hinwi sai rimani pore bo tini forest department ni wngkha o abono action najakya. Borok promotion mankha. Wanama sinsa kok. Chwng onek dialogue rikha. Onek kok sakha chwng. Kintu tini nukha samungo. Onek borok sao, MLA rok kunu rimaya, kebno kunu rimaya. Montri se rimannai. Kintu obo kubui kok. MLA rok kunu rimaya. Kintu MLA rok samung tangwi mano. Khorang tisawi mano. Ranjit Debbarma tini je chithi swiwi je khorang tisaka, laibuma philwi naidi. Sabo tisaka? Buini dophani borok bai kaijagwi ST je facility nai tongmani, omono kiriyawi sabo khorang tisaka norok naidi. Sabo kaisa kok swikha, chini Tiprasarokni fake ST certificate bai sebuk khai tongmani no twiwi cherwi sabo swikha, norok nai naidi, kebo swinai kwrwi. Obo simiya, teibo norok uanajagano je chini oro khwna obo chithi rijaknai je Tiprani Bidhan Sabha o junior reporter 2017 o advertisement wngkha. Soi jonani bisingo khoroktamno chakri twlangkha, Tiprasa khoroknwi wngkha. List o, merit list o phaikha. Porikha rikha. Bui jotono, oro bui jotono pass wngkha, written o. Kebo mankha 7, oro Srimoti Alpona Das bo 7 number mankha, Sri Politus Debnath 6 number mankha, Sri Dipankar Deb 8 number mankha, Sri Debashish Chowdhury 9 number mankha, Sri Monika Sil 6 number mankha. Sri Nishikanta Debbarma 00, Srimoti Bindu Smita Bhumik 7 mankha, Srimoti Tonika Debbarma 00 mankha. Bahai khe oral o borok kaham number mankha. Written o borok 00. Uanama singsa takhuk bukhuk. Omo khwna chithi rijaknai. Khwna mo chithi riwi, omono speaker no chithi rijaknai mo bahai khe sombhob wngkha. Omo simiya Tonika Nishikanta borok o je examination je rimani abono answer sheet sankha, RTI khaiwi. Abo rijakya. Abo bo rijakya. Omtwi khaiwi bibhinno department o chini Tiprasarokno deprive khai. Porikha rimani 1 number nome 1 number mankha hingkhe khaino bo eligible wngo. Wngya. Tiprasani tinta post vacant kwlai tongo, tabuk bo twlangjakya. Othocho buini dophani UR rok hingkhe khe twlangjak baisa. SC twlangjakha, sudu ST simi twlangjakya. Kintu omono twiwi kebo khorang tisanai kwrwi. Ani thani phaikha omono beparno twiwi. Ang sai mankha je mono mo issue to khub kotor. Aboni pore ang tini sapung omono draft khaikha, khana ang phataro thanai. Bhubaneswaro chini ST SC ni kaisa conference tongo 2 din. Ang aro bo Tiprasani bagwi khorang tisanai. Aro bo tisanai Madhya Pradesh ni hai je ST je university, tribal rokni je university wngmani ahai Tripura rok kaisa university wngthun. Obo nainai aro kendro montri Jual Oram bo phainani tongo, kwbangma state ni speaker rok bo phainani kok tongo. Aro ang kok narwknai, ST minister rok bo phainani kok tongo, bibhinno state ni. Aro bo ang kok narwknai. Khe omtwi ya hai khaiwi, twrwk twrwk khaiwi chwng chini manthai bo sekjagwi tongo, ha bo sekjak tongo takhuk bukhuk rok. Chwng tamo khaiwi chwng koi mannai? Chini thinang, chini bwsa bwtwi, chini busuk rok tamo mansinai? Chini tabuk kwbangma borok bekar kwlaiwi tongo, sebuk maya nogo kwlai tongbaio. Onek cherai omorokno uansukmang uansukmang kwbangma borok drugs chao, chini borok sikla rok, sikli rok. Hoito kebo chanai tongo, kintu bwkha kosto nangwi poriwi sikit tongmani pore bo sebuk maya, samung maya hingkha kai borok rok bwkha kosto nangwi onek borok drugs chao. Obo bo toitho tongo. Drugs chamani sudu ahaino tongthogwi chamani ya, bwkha kosto nangwi chanai bo tongo. Kwbangma sikla rok baire thangwi tabuk chukidar khlaio buini hasteo. Nukha hingkai chwng baire bo thangkha hingkai Bengaluru bo thangkha, Delhi bo thangkha nukha kosto nango. Hingkai aboni bagwino chwng kiriyawi jotono takhuk bukhuk chwng wngkha ma khainai. Omono khorang ma tisanai. Khorang tisaya khe kai wngla. Kirwi lab kwrwi manthaini bagwi chwng khorang ma tisanai. Tisawi thanai, bo jesa phano hin tongthun. Abono ang kiriya. Je sanani nangmani ang sanai. Tobe kaisa takhuk bukhuk songno ang request khainai. Norok WhatsApp twi je ano documents rohorno, abo joto documents rohorna nangnai. Je borok buini dopha bai kaijak kha, bini bwsaini mung, thikana ebong ration card rok ba onno documents jodi tongkha hingkha kai abo ano rohordi. Kei bini bo tamo bo chakri mankha, aboro bo norok details ano ri rohordi. Sir, chini para o omtwi school o motwi head mistress bini bupha Bihari se. Buma khai Koloi. Omtwi rok ano koyekjon rohoka. Eka omorok omtwi khe aswk sama bai obono chithi swi maya. Gondasorani khoroksa takhuk ano WhatsApp twi rohoka je omuk wngkha bupha tabukbo Bangladesh o police o chakri khai tongo. Kintu documents nangnai ble na, ang aboni no twi swinani phano khorang tisana phano documents, proper documents nangnai na ani yago. Karon obo to challenging. Bo challenge khai mano. A challenge khai phuru to ani yago documents tongna nangan na. Kai ang je tabuk jora je documents twi ang koktun swi tongmani, omo ang challenge khai mano. Ke borok court o thangkhe court o ang, court o bo ang challenge khainani ani khomota tongo. Karon boni joto documents ani thani tongo. Kai aboni bagwino takhurok bukhurok ang nokno sao, kwbangma borok ano phone khaio, "Sir, chini para omo twi," hinwi. Norok phone khaiwi wngkha mansalai ano proper documents riphaidi, ani MLA hostel o phaidi, hoito WhatsApp o rohordi, ang print khai nawano. Aboni pore nokni phone number ri rohordi, ang o phone number o norokno contact khainai, jeta swinani nangphuru draft khaiphuru norok bai contact khai onek kisu chwng sai manani nango. Tei aboni bagwino takhukrok bukhurok chwng chini dophani manthai bui bai sekjak tongmano chwng khorang ma tisanai. Chini ha sekjak tongmano chwng khorang ma tisanai. Chwng jodi siring siring tongkha hwnkhe kai chwng jotono kwmai thanai. Kai aboni bagwino tini ang Facebook o phaiwi norokno ma sao je norokni elaka o kebo buini dopha bo kaijagwi chini ST facility nai tongkha kai ba kebo kuno ha rok pai tongkha hwnkhe kai abo norok ano janokdi, ang swinai, oboni bagwi ang khorang tisanai, aboni bagwi tini Facebook o live phaikha. Norok jotono kaham tongdi, norok kaham tongwi bwskang salo chwng thansa khaiwi choba ma bwsalainai. Chini bubagra tamni bagwi thansa tini saima tong. Karon thansa chwng kwrwi hwnkhe kai chini manthai chwng man glak. Tini chwng sorkarni ekta part. Bui sao norok sorkar tongkhe tangwi ningko sannan na. Tini chwng VC election khainani bagwi chwng TTAADC khomota o phaimani poreo no VC election khainani bagwi chire khokka. High Court o case khaikha. Condemn case rikha. Last bubagra Supreme Court o case khaikha. Tabuk 4 sapta ba talsani bagwi aboni jobab nani bagwi court, Supreme Court hoite nirdesh khailaijakha. Chwng sorkar o tongwi hinwi chwng kisin borokni kok saya tongnai haida. Onek borok sao, no sorkar tongwi tam sana nangba? Ma sanai. Tini Assam o illegal migrant ni action wngwi tongo, rwkhlai tongo, naitugwi tikhlai tongo. Delhi o wngo, Gujarat o wngo, Maharashtra o wngo, Haryana wngo, Tripura tangwi wngya. Tangwi action wngya aro. Chwng sorkar tongkha ki o je Minister of Home Affairs ni raida twi jeta buini dophani borokno naitugwi tikhlainani, omoni khe chwng siring siring tongnai haida. Khe sorkar tongkha kunu sai mangla. Chwng tamo no onek borok sao, chini dopharok tamo khlaiwi chini manthaino mano, tamo lama tong sir, obo kisa sadi hinwi sao. Ang sanani naio, ang usikango talk show kaisa saka, phoningo bo ang saka. Tamo obo kaisa no lama tongo. Omo wngkha chwng oro BJP hiyawi, CPM hiyawi, Tipra Motha hiyawi, IPFT hiyawi, Congress hiyawi, jotto chini Tiprasa MLA minister chwng jodi thansa khlaiwi Delhi o thangwi jodi sakai, especially BJP ni jara MLA minister rok jodi Delhi o thang sakakai, Tiprasani o issue no twiwi, bishes koira nini 125 amendment bill phano hintun, inner line permit phano hintun, Minister of Home Affairs ni dagimung twi illegal migrant rokno naitugwi tikhlai bongno hawa kiphilna phano hintun. Omo jodi thang saikai, jodi omono Tripura o karjokori khlaiya kai, chwng sorkar tai tongliya, chwng nokhorwi thangsinai hinwi jodi saka hwnkhe kai, 1 mas nangya Tripura o mo karjokori wngo, chini manthai mano. Kaisa example, Manipur o NPP bai BJP ni coalition government tongmani, NPP rok saka, inner line permit diya khai chwng montri sabha tongliya. Karon aro NPP rok factor. Ka apore Delhi thang samani pore no aro inner line permit mankha. Ka tini bo jodi oro BJP sorkar tongo, songkhalogu sorkar. Jodi BJP ni Tiprasa MLA, minister rok jodi tini no chwng jodi Tiprasa ni o dabi no jodi maniya hingkha kai chwng tai tongliya, chwng nokhor thangsinai hinwi jodi saka hingkha kai chini manthai mannani khetre tini no latest wngwi thangani hinwi ang kha khlaio. Khe aboni bagwi bongni thani bani koimung tongnai. Chwng tabuk rajnoitik bai ya, karon chwng sekjakte, sekjakte, bui bai dagarjakte, dagarjakte, chwng tabuk komornani lamao thang tongkha. Chini ha kwrwi kha, political power chini yago kwrwi kha, administration power kwrwi kha, economics power kwrwi kha. Mwrwi mwrwi thangkha, tabuk chwng jai khaijakya. Khai o jorao chwng thansa nango. Thansa sara kunu lama chini kwrwi. Khai thansani bisingtwino chini manthai bo mannai. Khai takhurok bukhurok norok jara tini Facebook live nai tongnai, ang norokno jotono tawisa painani swkang omono koinai je chini manthaini bagwi chwng thansa ma tongnai. Kiriyawi jesa sekjak tongmano chwng khorang ma tisanai. Khorang tisamani bisingtwino chwng chini manthaino chwng sanwi ma tubunai, segwi ma tubunai. Aboni bisingtwino salsa chini bosongni bororok, chini dophani bororok, Tiprasarok salsa yoknai. Tiprasani bagwi chwng sacrifice khainani bagwi chwng ready tongo, bubagra bo ready tongo. Sutrang norok bo jotono thansa o jodi phaikha hinkha khai rajnoitik kesa kiring kok salaiyawi chwng jodi thansa o jodi tongkha hinkha khai salsa chini Tiprasarok yoknai, yoknai hinwi ang kha khlai ta. Aswk jorano tini wngsitun, norok jotono belai belai khe hambai naimani bagwi.